Day. Milot kag bukton, day. Ha? Milot kag bukton. Oo. Ako tang ipahilot akong bukton kay medyo binhod man akong bukton. Day pila ko ipahilot nimo bukton? 50 ra, sir. 50. Hmm. Ah sige, pahilot na ko, day. Sir. Uy, mayo na mo hilot. Uy. Okay na, day. Sir. Okay na. Ha, magpasa ko kwarta ha. Asa man ani nga 50, day? Kani, sir. 50. Ya. Kani sa 100. Mao ba? 100 ni. 50 ni. Oh. Kiri lang 100 di mo, day. Una po kay tip. Salamat ha.